Утюги генен эфирге сахасира информационной бери кюнюту миктюр тахардын көрегот. Студияга Татьяна Филиппова Левин. Маңнай сүрін сонунтан. Сударыстваны юнга порталы гартақ сывы технической харгыстары туараттылар QR-код улете оннугар түсті. Коронавирус утары үлекіта атта бүгіні ылары көңілленме джон уапсыстваны сергес лджаргар ирдебіл. Бүгіні ылы улустарға хайындағай, сунтарға вакцинация автобуға үлелейді. Бүгін рентгенолог нұроттар иккердаларынағы күне, сақасырегер туханынақ сала историята. Бір жегесті аққа маатты өрек береген бұғыр көттілер бұл рыңыттан ұтылы бұт үлі түміктері. Айсен Николаев Мирный районун Айхал бөхөлігер үлелер. Илдархан Робочай сырытыгар бөхөлік түріттемеде 6-10 сыллағы бәлей күнін көрсе тұтылы бұд дружба народов тенаттақ ландшафтынай этнографический комплекс қасырытта. Оны серге 14 нөмірді қайыны байытар комбинаты көрді ихітті. Күн 2 санаргар Айхал 6-10 сыллағы үрілек тірәхінігер күттінылла. Сарсын Айсен Николаев қаздағыны мұнияғы тәрияға, онына қораттағы балығаға, бахарны сұлыспа тұз составын күтті көрсеға. Дойду үрдінен сударыстваны өңі порталығар бүгіні ұлбыты бейтер үлдес ұлдебіті тоғылыр QR-код үлетігер технической харгыстар тақсасырыттылар. Білігін бары қығалғаны туараттылар үлен нұғар түстеген Ольга Балапкина брифинге хетінлерді. Санаттақа дойду үрдінен бүгіні ұлбыты тоғылыр сертификат сыллағы болжығы сұрық жоңы алтары үй қалбытын көрдері сылдебіт. Оттон бүгінгеттен сағылан вакцинаны тоғылыр сертификаты официальный документ бұғытнан білінер болуқтыра. Өскөтін сымыя QR-коды туханар түбәлті тағыстағына бұрыдан ачы бір сыл болжыққа көңілі бұғылын сөп. Оттон бәйе QR-кодын атын кейхе берер түгенігер. Бұ жон иккен административны әппетнеске тардылықтыра, онна 5 тұхынчы сол кобай ыстырап түліқтыра. Маныққа сертификаты кітта паспары илде сылжар бұлгучулақ. Бүгінгі күн тұрғынан республикаға 291 кейі коронавирус табыт. Мантан бағайыр өттекен қораққа 104-дөн үз. Мирнеге 10-ағыз, Нюрнгрейге 15, Ленскеге мәңі ханғаласқа ұсалданға 14-ті, ханғалас ұрыонғар 11, алдан 10 өмекен ұлыстырғар 10 кейі қалжығыд. 10-тон атын 10 ұлысқа ағыстан 2-ге ере түбәлті білетінне. Суыққа егер лабораторияларға 2-тіңінші 300-тен тақсатын Сақа сірігер бүтехі кеккені елеға ковиду ұтары бұғыны ұлы үстігіл әлбәді. Бұғы бастығы компанияның 400 тұхынчаттан тақса, 200 ағуын тұхынча кәрінге кейі ұлбыт. Бұны әлене 5-ен 2 бұрғана. Оттон құруына қамсығын ұтары бұғыны ұларға үйе бүлі ұлығын жоно әмей көқтөғ. Итеніне амма ұлығығар бүгінгі күнген әлене 5-ен ағыз бұрғана құруына қамсығын ұтары бұғыны ұлан олырыр. Маныға ұлыз бағылға Николай Архипов көңілі әхнінен. Сәтенне ұй маңнайғы күніттен 30 күнігердері вакцина ұлбыт олықты оқтырға анал бірістер ойнен оқтыра. Сүрін біріс, амма кенігер ұхайба. Атан бұ вакцинацияға үйеғі білдіріме жону көңілер ұлттан акция ғыда жауыт оқырдық. Біз үстіншіні бюджетті көрін әмімет, онында бұ әдіне ол күнерділі вакцина ұлбычанлар бәрім күйәк көттірінен кейден қаз библиотека айы тиген тоқ-тоқ тақтар, регистрациялына тақтар, оның ақсын басты күнгер оңы болар ден. Қырмалақ білістер, оңынық тақтар. Вакцина бар, үрдәк нарылақ, қайынданы вакциналы қызынады, үрдәк құтталлақ қызы, оның бары ұланғыт дұрғойтын қырыстаны. Ұлан көрді қа бейін әйлені бет, үксе тұй қайысты өтел үлі жондар вакцина ұлыты қыры. Өлейін бұ әтінні бір күніттен 15 күнігердері бұ акцияға жондыр қытындар арғына бұд. Олата әті күндерге вакцина ұлбыт жондырғы тұй қайысты бұтын үләйеттерігер туық білдері бұд. Толатырия өне тұғыд. Олата продукция бұд әме тұй қайыстын продукцията. Әбес бұрдуқ, ары, сенаж, онына от болыр. Бүгіндерге төхедағыны үлі күні бол батар балығалар үлелейілдер, вакцинация оңырыр пұмдар үлелейілдер. Онында кәлен барытын вакциналанғыт бейғыр дұрғыятын күндерін, онында ваттынаға жоңғыдың емей қазыстан бары дұрғыя болын.
Бүгінгеттен үлі үйерек күрәннәк негелеті сағланды. Оларын Илдар Ханайсен Николаев ұяғыр олығыран QR-код хеттуан 2 шасы хекері чинчине аспыт ПЦР тест спрапкала қараболлаққа тірілтелерге сылжа қосып. Ол Тугун ханныгын Павел Никифоров кепсер. Джакузский корек сарсерда тансагалан смартфондарын тобулу одуулан уачаракка турбут кихел бэх болла. Недиолос сата сынялан кенне Илдархан улари бит ияга олоққа кийдді. Бүгінгеттен сагалан атыгы эрген кейіннергер аны куяр коду эмей көрдюр болулар. Оно бастыға бәйнесе қараболларға сөктерілді. Небияға қолавара атыгы қараболлара, что вы будете требовать? Здравствуйте. В первую очередь мы требуем QR-код. Вот у меня есть. Также предоставьте, пожалуйста, паспорт, либо же три последние цифры серийного номера. А если удостоверяющий личность документ, любой другой? Либо же любой другой удостоверяющий личность документ. Вот удостоверение. Санаттақы QR-код ердебілі сақа сірегер 6-ні ғи сүйірбәс күніттен сағылан олыққы керен бар бұта, онны бастан ұта культура, онтон спорт объекттері қабылы бұттыра. Аны білігін сыңялан кәнне ердебіл урбаниеттарға тұғыланына дейін министр сол бұя ачыты бұғарар. Тұрғылы сынтын кейредеттен қағылан QR-код нематынан онына документу бәйіғін бұл әнболырғын білдерер документу көрдерін керек білігін QR-код Ағыр-сейір кеттерге, ұнытағынан бұл туристическі объекттерге, ме, гостиницаларға, онына да атын тәріттелерге, ара-сырын үңіні берер тәріттелерге ме кейді. Онтон коронавирус ұтары дұробиятын тұрғынан вакцинының ұлара көңілләмет кейеқа сәттуын 2 часы егер тұттар бұд ПЦР чинчейтін түмігін көрдірірі ірдінер. Отчоғары кейрен жарбайын атылығын сөп. Итерді біл аны білігін спорт онны культура әйгетігері мекейді, модун спортивный комплекске әрчілләтчі ұспырапқатын қарабылғы қарақтатан әбетер электронный табылуының кодын көрдірін барана ағар. Оларғы білігін көректеғі бол ба жан кәлін әрчілдер әрі. Онтан культура объекттері ұрықы күрдің онынан үләлейілдер, қолыбор театрдарға білігін ірдебілі тұтуған іспектәкілдер бараллар. Оны ағын Джакузскеге аны аспыт өрібіл күннергер вакцинация түйінеден тәрәйін бар бұта. Жан Нұтча театрғар оны сұйыркаға кәлін бұғыны тұрғартар бұта. Күштәқті үлләті біттіпін. Хәтті үшін тақа кейі бүгіннерге вакцина кәлі алдылар. Олары атын декемнерге лықтақтар әті болан, кенерге шөп түбәндерін, өрібіл күннерге түбәндерін. Мен ана бар ұтара қамты бұд, дұрбай қасын өлеттері көмеләш түбіт. Онны көме салғанар. Олы бетер Джакузскайға сыйыркі жетігер сарсыңыттан сәтінні 12-тігер дері бағалақ жон кейі 6-таттан 9-қа дері кәлін вакцинының лықтырын сөп. Маңнайгүн өмірдәк поликлиника медиктері білімдер. Павел Никифоров, Семен Семенов, Саға телевидениеті Джакузскай. Қаңалас ұрыйоннағы кейін балығаты білдерерінен, ұғын өрі білдеріне келетігер ұлысқа сүйіс сәттуан әтті кейі коронавирус табыд. Бұ ол ененеғаны келеттен 6-10 түйет түбелтінен күрі көрдірі болар. Оның диағы олару үйірін амтырғар үтес абыдылағын білетілдер. Күн бүгін ұлысқа түйет сүйсірбе бір кейі әмтінер. Онтан 6-10 ағыға ковид стационарғар 10 үйә Джакузскайға, онына бір кейі мені қаңаласқа әмтініне ағар. Жетігер олорын 339 кейі тұрғын күндірінер. Ковид тұрғыттан ұлысқа ағуын кейі. Вакцинация бит улете, бу нерабочий кун учуей булла, элбах кихи келле вакцинацияга, була мытын хеттон бир янгар барагын аңырды бут. Хамай элбах бейс мальдягар, Покровской, хорохтор уже хүстін тақа барагын аңырдылар, була аңырдыттан, хорохтор қалалылар, конечно, нук холобур, үйе біз тәқпет отып бес әрі барагын аңырды. Була мыт білеген Улахан кихи нехеленете агахум брагына оңырух тақпыт. Ото уже федеральна Минздрав әппетіне оғыларға вакцина уже испытания барды. Олеген ғатару оғыларға прививкалық пыт. Дианы бұн олеген бұламы түрді.
Билю улугар аспет неделе тургунан илдивит жон аксана ачата, онон барал сколалар бюнгеттен уйрах кахатгар уйрененереллер. Билигин жон албяхтик мустар бары сирдергер QR код контрола олуктонна. Сихилей келер сюжетка карин. Аспет неделяга болбут ухун өрөбүллер устата билүү улугар сүз бескеге корона камсыгар сыстывыта билинне онтон тоңго никете анализ түмүгүнөн бигергенне. Бу аспет неделелерге колотокко ырын амырабытын көрдөрөр. Онтон билигин олуктак нэхилэнне коронавирустан утары итенне жыл кеминен келер тумуттан утары быгыны ылар. 9909 кылында вакцинаны билүү коротор 5300 булагда анкемигере 319 кеге билүү болгору ла 1316 кеге корук калды. Билинде көрдөк бетне хин көрөтүп кетчаб курду болока биппит. Онан болан эти вакцинациялыктан ай кетчан яр булак хин токтоблар олин бола биеинин рабыт вакцинациядан келен алын эри вакцинациядан эме алып катын нада билин бос услуга кидде катна корукта кенлери алтайынан уже Потоблалар эбит олин болана иккен келен улакытна бослога көстөр. Бүгүнгөтөн сагалан улууска бары осколалар урукку калыбынан үрэктерин сагаладылар. Онтон эби үрэктэхин кыгалара улуустагы сухал стаб баарыдынан үлелектере. Онтон бүлүтэгэ профессиональный педагогическая колледжка группалар бүгүнү ылыыны агыгон бирэнттен кохар бүтэре боллактарына урукку калыбынан үрэгэ салгылар. Ото тогус уйрак группалак боллакпына сүйтбехетте уйрак группата келен уйрагын сагалаата. Отон улуска санитарный эпидемиологиска балыганя кайда болортан көрөмбүт. Уйрак министерството бербит рекомендациядан салайтарамбыт. Урукку уйрак бет тахамын салгыдды. Аксыне баштагы күнүттөн бары уйрак группаларын ыңырарга жолугабыт. Оларын такекке ыракаттар баалар. Тоодитакына 9 класс кенне кийбит оолор. Састарын сителлик оголор билин вакцина албаттар. Итинде кыра устуктар баалар, олорунтан биге олокта хорос патерно зорин кетер вонна улуста оперативны штабы кетерине. Сөптө ал баарын ылынаммыт ситуацияны учоттаммыт. Үйрөгө вочный терьерге жолугабыт. Күн бүгүн инфекцияны эмтер балыгаларга 6-19 кеге сытар, 10-4-де ырахан туруктах, итенне жээлеригер тастан 6-17 кеге эмтенини ахар, ылжыбыт жонтон сүрбэхетте де огаймах. Анна Василева, Никенти Колесов, Саха телевидениета, Бүлүү. Онтон сунтар улугар билингите нэхилэнне 6-17 бирыгана ковиду тары быгыны ылан олорор. Бу күннерге вакцинация автобуса анал маршрутунан сырытта неделе устата агуунчу кихеге быгы турордулар. Ордук хото социальный хачиэрэйге үйрэк эмпүлэхеттере онна 6-10 үйхэ састактар сырыттылар. Автобус күн устата үгүз кихе тогуурухор сиригер токтоон үнэлэдэ. Хэн элбэхке хэрэтта басыга күмүтүгар хүрбэшэ кихе жүвдэ. Антон Никспетер хүрбе бескеге, онны күнайы эбилле турар. Онны келинер болан биле, билеген уже агитация бе барар турарынан ылыктарын багаралар, олеген келен ыйталахалар, онна бихе рекомендация береут, нулалар. Бүгүн рентгенолог народтор иккер даларынага күнө билетинер. Саха сиригер туханына сыла историята аспыт үйө сүйрбехи сылырыттан сагылар. Ол кемтен ыла күйүскө сайдан лучевой диагностика салаты болар. Рентгенологтор уңуук сүйүү кыйрылырыттан сагылаан ис органы тыңаны бардын түхөрөлөр. Бир уустук элелеак медицина салатын күннөгү улетиттен Екатерина Мосова кепсир. Ирина Кирсанова атаган сүйөктөрө идеяны сие аалын ылжан балыгага кийирбите иккисине делите. Бүкемигер кастада төктүргөн аппаратка көрдүлөр ийттилер. Бүгүн эмие тобугун уугун лаборант Вячеслав Торговкин лаппыйын түрдү. Өрөтөр болбата күүттөрү барбата аяк мүнүтөнөн экранга ырылычы оюланан тагыста эмтенечи мактанар санаатын мандык үллеинне. Кабарытты нотай ымпы чемпы гаретен берерлер. Манлык тутус, манлык сыт, камсама. Камсама төхө кылларынан көнөтүк тутун диен лаборантор сыры аксын чорботон этеллере ылбычча болбатак. Сардаан уотунан курдат этисини көнөтүк түрдек карем, туга ханныга чуолкайдык ырастык биллер. Лучевой диагностика салаатыгар түрдөнчө кихи үлелир боллагана 14-де лаборант болар. Тыңалары букаштар караран бу сүрөк оюута бука таккан келер мына да барастары келе ыйтабыт аны барастырбыт көрөн туктагын көрөн те
результатын тахараллар. Аппаракы түйерии ухуна кылгаха ырыттан тутулукта калымыр боллағына үз қас мүнюденен биллер, устык түгенге сүйлбетче мүнютеға тие ухон сөп. Жоол күлігірен көстерге бұрастар бүйка бәтінелері сыныян көрен, ардығыр қаз дағаны түйерілі біте тенгі тұтан бұхараллар. Қарахан сынымықтар кәлелдер қолы бұра. Оны біле арасы ырыны кітта тенгінен арарам бұхарақынлары. Оны қолы бұра. Табақтырин жандар генерал жоқкендерін қарахан болар көрілгі. Ити билеген сыйпара аппарат болан чинчии түргенлік оңахуллар урут бир дипломка курарын катарын кетехен уура тенгере. История бүгін сегеттеқа рентген кабинета сағасырегер аан бастан тыгынчы тоғысы сүйлбе ағыстылаққа тірілебітем. Ол кемтеніла чинчии лаппа тенген. Икі тыгынчы үс сылтан лучевой диагностика салата болар. Иннегінан компьютерный томографка эме түйерел. Рентген салаға самай бүтеген келбет аппаратынан бұ сыйпара улахан аппарат болар, бұлырын олыңы ұйға ағалан таған тұрор бұттыра. Манна кейі сүйіақтарын оны бұтыңатын әрі болбаққа мейтін ұңауын оны науыр күртаған күтті күрдіры түйерін бір-бір келілдер. Хоруана жаңа өрі тұруағыттан рентгенологтар түбіктіре қасаме бүк әбілінне. Бұсылғы компьютерный томографқа сүйлбет түйет тұғынчыдан тақса чинчи болам. Рентген аппаратқа оан тұғынча 600-тен тақсата түйерділер. Итігінен баран оборудование саңырдылыра ол жаспыд. Нет у нас, конечно, магнитно-резонансного томографа в нашей больнице, что очень, конечно, печально, потому что у нас есть больные ревматологические, которые нуждаются в этом исследовании. У нас есть гинекологические пациентки, которые тоже нуждаются в этом исследовании. Сайды тетімінен рентгенология бір серге тепсеңне әбет. Ол бұғырдан бұсалаға үлелгер әмшіттері шақшы дағыны медицина инженердері дек қысып. Тоғы дейтер кілілер кейі әтінсиінен тұтылын. Ол әбетер анатомиятын итенне ара сырыны әрі болбаққа, оны техника көмітінен бұғарыны толыру бағылырға. Күн ақсын жүккерді ақтек үлелгер. Екатерина Осова, Павел Пахомов, Чекускай. Бірджігісті қаты ғыншы 991 сылла қаматты үрек ұны қайыр бұғыта тұтылуғыттан. Сасқы қалан кемдергер берерге сіңнен, кенген, атынағы ғыл ол бордарғар тейбіте. Бірджігісті кейінін онна стадионы сыңелан паркатын итені пымка түйелбені кітары сетемнер кәрдеске. Бұлырыңыттан үрек сүннен көннері, береге бөргөті, растан дірінгеті бұланнақты кітылынна. Барта үсті ғыншы ағы 100 метр ұсталақ сірге үлі барды. 104-2 метрі қаят ағын кұтан береге бөргөті. Заказчигынан дирекция, ухастатын дирекцията. Бұл үлі государственный контракт бұғытынан ломсыя 11 миллион ағысыз тұғынчы ғыммалақ. Подрядны тілітті монтаж газ стройден тілітті. Бұл 2 ғыллақ контракт өрсілден әлбәқ үлі ұйтылында. Бұтын хақа абучайынан сер том ұйтылында. Манна Кугас рен оғығы, үшті оғығы өлірін сүраған бұрын ұға берін үрағы үтті бұд. Намылуғын ұғық сытар салбаң нәхелегер қыралан солың ұры өләте барар. Тесірін территориятын келім сайынлары денті қағайсыватын программатын етінен нәхелек ихінәғі ұлыссалары сүргітәлілер. Опсая балтыра мүлюен көрілілен үс ұлысса сола тұпсырылында. Салбаңға кереттен сағалан қазды ұлыссаға кумақ онына грави күтан тәңнәтілер. Солы оңыруға Владислав Соловьев бедерәтшіттәғ біргәді үлеләті, келер өттігер бұ қайысқаға бұламыт кенген нәхелек бағылыға Сахая Нұргынов бәлетір. Әнекі бұламытығар бұл ұлы ғытыр тастақ нәхелегіттен солбұтын оңатырақтақ бұд. О солбұт проега бұйылың ұлы әджар. Әхел күтен түйбеккен ұлаққа ғос әппеттезетін ардықтақ бұд ол проек бұдын. Онына безопасный качественный дорогиден нас проекқа келдір әмет таулыңнаны күтен түйбеккен ұлы күттен солбұт оңатырақ сағалығы әрәлі ақ бұд.
Жокускайдағы оғы искусствотын осколатыгар пианист күнін білетәтілер. Оғылыр биллер қазда айымнені оңнеотылар. Ухуячылар бірағынник туғынан сырдаттылар. Пианинаға оңню искусствотын тарғатар кейінгік биллер маэстралар Чайковскай, Шапен, Архманинов күрдік виртуостар болалар. Отон аныгы кем мастырынан андойдығы сұрағыр бұд Денис Мацуев болар. Бұйыл оскола пианистар күннерін кейін далағынақтық білетәбәті, оларын әйіл фортепианы бестебәлін терері бұланылар. Манысерге оғы искусствотын итил Лечлере музыкаға үйретер учуталарын үблеуіне нәрділәділер. Қырғаспытын бағар әрдім маңы фортепиана учутал болу бінден олық. Бәм учуталар бұн көрін, бәм халаячылар бұн көрін мен ұмсығыр әрдім. Олығын үйрекөте онына бар бұдым, онына білген хөбілен тұрын үлілге тұрап ғыджабын. Хылайы мұнна керерге ұлыған бағай конкурс болыр. Бұйыл қолабыра әтті өз алтуыныс оғыттан бағайыр әлбақы өттіте бұ фортепиана емені кәлбеттері. Фортепиана өрінер ұлыс ден ұрыған оғы мұнна ұлық бар өттінен сайдар. Из жала органнарын үләхеттерін керестер күн етінен павшым за справедливасты өйдебінікке себекке жүрбәтін ұрдылар. Бәтір әннер онна сұлыспалыр естерін толыру сылжан олықтан торабыт үләхеттері жекергеттерін кітті. Республике из жалаға министрі Владимир Прокопенко көрісті. Республикаға из жала органнары тәрелігіттен жоңы күттал сухабатын тұғығар. Үләлі сылжан сүйсетті онағыз кейі олықтан торабыта. Бейхентан тақсы үләхет жекергене тәрелді көрейдігір сылжар. МВД сотрудниктара сырдық тыңнара бұстығыт бір иделяқтырын чугас жонырғар мәлджі күз көме болалар. Мен тиханча тоғызшы сағуын бейсілтін үлелі әбітім ұмбыдыға. Үлелі ғыдямын арасыл бақ табарыстарым. Сұлыспалы ғыдянлар соқ бол бұттара әлбақтар ол жанлар. Оны олағаны білігені ол оры кәрвесті әмет бұ. Кәрген мүнкітірі кәлін бұ туақ венуқ ұра кәлі бет. Әдер бағайық олар әтілер. Хүрбетчілік, отучылық жанлар бәлері олақтар. Оны бігігім бұды туға білеген білетуақ төлілілер. Патері кәрмелсіден оны туақ білеген дағаны хүйтбе хастақ оғылыр көдері түтілінір. Оны совет ветеранов бар маңына. Олары мен әлжақайын көмелі әлілер ол туақта біле соқ бұл бұд сұлыжбалы ғыдден. Бәлерін, әбәхәністерін, толыр ару, әдәр састырын бердіқтір әбі. Амматағы Анатолий Черемнығы қатынан оғы искусствотын осколатын өрінәтшілері бұйылғы өрәжілітттан той ехеттері оңырын салатылар. Ол тұғынан ұлыстағы ұстар бәліқпет материалығар көрін. Бұйыл Анатолий Черемнығы қатынан Амматағы оғы искусствотын осколата культура национальны бұры егір күттан саңа инструменнерінен, өрек тәрелілерінен, методическай литературанан қаңатылынна. Мұныңға бұры екчерчетінен Екатеринбург ораттан 204-5 тұғынша сумалақ тойынан оңығықтары оңырын тағарар анал оборудованиялар кәлін, бұйылғы өрекчілеттен оғылар тойынан үліға қолынан сағалатылар. Бәбінен білемін тоғақ қасты. Бестен ұрдым, алтатан ұрдым. Күннері ехетері тағысты бұл мұндық. Меха. Бұл мұндық әрекет тағысты. Ангоптен той қырас күтінен бәдін тойының қырас қылан оғырда атақ бұтына, бүшікті атақ бұтына, оның үші глазур. Глазур ұлан мұт, оның той бұтын тағырдақ бұтына. Оны ұран баран мұндық Тойынан үлелер асколаға бастықы сағалағын болалар. Бұнынен жұталар қорықы керен тойынан оңыру ұмпығын-чымпығын біләрі мастер-класқы үйерінен кәлбеттірәм. Білеген ағайық оңылан бастықы оңықтары оңырын бұру баладылар. Бес ұл бар бұл асколаға саңа үші бай ғанчарны құрып ден тәрел кәлі. Әбі опыт үйерек кәлін дәлінейшін творчысының үлелер бір көмі әбі білі болырының үшіге. Білетен әттіққан ұқықтары амма бәйтін той боруттан ұңыраллар. Бұл мен бәйті дойды тойын бір-бір кілігін, төхі маңдық ұқықтарға табығыстақ боларын көрі болар. Маңна болығыр ден нәйелек бар, маңтан бейхантан тақсы кіліметі бағады. Олынтан барамыт той алып бұт көйіт, маңна сейделі әмет, маңна бартын тоқ ұңдырды. Тұттулар материалын ұғдырды.
Лейер материал он отдывает. Он у тебя он той бутнам будет его бастака улетать биттаканереддер. Уйборунан жарктаны оғат олкуюн, тулуурун сайыннарар, итенне истургун сағылыр онна оскутар. Онан бубарайык сайдан салғыда кәскеллях болуға ден әрел улахан. Тамара Сметанина, Михаил Мшанов, Илья Лыткин, Саха телевидениеті, Амма. Этенге болын күрсе қадере.